Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Assalamualaikum Nyak. Ini Toing, amatnya Munaroh yang selama ini udah merawat Toing seperti anak sendiri. Toing cuma pengen bilang terima kasih udah melahirkan Toing sampai Toing hidup dan tumbuh menjadi anak yang kuat. Toing juga mau bilang kalau Toing kangen sama Nyak. Iya Po, saya ikhlas. Saya ridho ngurusin Toing dari kecil sampai saat ini. Saya juga sayang sama Toing seperti anak sendiri Po. Semoga Empo tenang di sono. Empo juga gak usah khawatir lagi sama Toing karena udah ada saya Po. Alhamdulillah, semua sudah terungkap. Sekarang tiba saatnya kita panjatkan doa untuk almarhumah Ibu Toing. Al-Fatihah. Nyak, ini ada duit hasil jual rumah dari almarhum Nyak kandung Toing, 5M. Alhamdulillah. Terus lo mau apain duit banyak begitu Ing? Ah Nyak, bingung Toing dah. Soalnya Toing kagak pernah megang duit banyak begini Nyak. Kalau duit gocengan tuh sering Toing megang. Gimana kalau buat Nyak aja dah? Selama ini kan Toing gak pernah bagian Nyak. Dengerin nih ya Ing, kebahagiaannya bukan duit, tapi dengan adanya elu di sini, Nya udah bahagia banget kok. Niatnya Toing mau renovasi rumah kita Nyak, biar kalau hujan kagak bocor lagi, kalau banjir kagak masuk lagi, biar makin betah tinggal di sini. Boleh-boleh aja Ing, lagian kan ini rumah buat lu juga nanti. Terus sisanya buat apa lagi ya Nyak? Nyak mau beli mobil gak Nyak? Sekarang kita belum butuh mobil Ing. Kampung kita kan gak ada jalanan buat mobil. Kalau motor gak apa-apa lu beli buat kebutuhan lu. Jadi dahulukan kebutuhan dulu baru keinginan. Iya juga ya. Gimana kalau beramal aja? Ke tetangga-tetangga yang lagi pada susah, ke anak-anak yatim yang di sekitar, ke masjid-masjid sekitar, terus ke teman-teman lo yang lagi pada susah. Selama ini kan kita hidup serba susah, Ing. Jadi ketika kita dikasih rezeki lebih, disitulah kesempatan kita buat banyak-banyak beramal, bukan buat pamer-pamer kekayaan. Bener juga Nyak, selama ini Toing jarang beramal, soalnya kagak punya duit. Jadi nggak ada kesempatan buat beramal. Mungkin sekarang waktu yang tepat. Iya Nyak, gimana kalau Nyak pergi umroh aja pakai duit ini? Enya sih mau-mau aja, tapi lu ikhlas nggak Ing? Kalau duit lu Nyak pakai buat umroh? Toing kan anak Nyak, udah seharusnya Toing berbakti kepada orang tua. Sekarang waktunya Toing berbakti kepada Nyak. Iya Ing, makasih ya. Iya Nyak, pokoknya buat Nyak nggak ada kata nggak ikhlas dah. Oh iya, ada yang kelupaan Ing. Ini lebih penting lagi. Apaan Nyak? Hutang lu bayar-bayarin. Soalnya hutang nomor 1 Ing. Jadi lunasin dulu hutang lu. Iya ya, Toing lupa. Hutang Toing banyak sama Doer, terus sama Pom Marni juga. Ntar dah, Toing lunasin semuanya. Makasih ya Nyak, udah mau ngingetin Toing. Toing, Toing, main yuk. Mang Toing, yuhu. Kemana tuh bocah ya? Jangan-jangan Mang Toing udah lupa sama kita Mang. Dia kan habis dapat warisan banyak Mang. Biasanya kan orang kalau udah kaya lupa Mang. Ya ilah, kagak mungkin dia lupa Meng. Gue tahu banget sifatnya Toing gimana. Lu tumben kesini lu Uk, Meng. Padahal gue kagak ada niatan kesini Ing. Tapi ngapa ya tiba-tiba kaki gue melangkah kesini? Nyampe rumah lu. Ngapa itu ya Meng? Tahu deh Mang. Coba tanyakan pada rumput yang bergoyang. Udah emang tahu buat duit kaki lu Uk. Iya Mang Toing. Tadi saya niatnya mau beli susu buat anak saya. Kaki saya ngajakin ke sini. Pengen ngopi kali kaki saya ini sama Mang Toing. Hehe. Bilang aja lu yang pengen ngopi Meng. Udah, pokoknya lu tenang aja dah. Sebagai sahabat sejati, udah gue siapin jatah buat lu. Gue nggak bakal lupa sama sahabat gue yang selalu ada buat gue. Ini baru saya like. Saya selalu ada kan buat Mang Toing. Gue kira abis dapat warisan lu jadi sombong Ing. Ternyata enggak. Ini baru Toing yang asli. Kagak ada alasan buat gue jadi sombong Uk. Semua yang gue dapat cuma titipan sementara. Titipin sama saya aja, Mang. Sini. Nyaut aja lu, Meng. Udah, tungguin dulu ya. Gue bikin kopi dulu dah. Oke, siap, brother. Puk, Meng. Jadi gue udah ada rencana buat bagi-bagi rejeki ke warga-warga sekitar yang kurang mampu. Selama ini kan gue jadi beban masyarakat. Nah, sekarang waktunya gue meringankan beban masyarakat. Ntar lu bantuin gue ya. Tenang aja, Ing. Kita kan selalu ada buat lu. Kita mah gak ngarepin dikasih, Ing. Dibagi juga udah bersyukur banget. Betul tuh, Mang Kauk. Kalau saya mah gak mau minta, Mang. Kalau dikasih juga saya mau. Udah, pokoknya lu tenang-tenang aja. Nih, Uk, bagian lu 5 juta. Jangan lu pakai buat depo lagi. Yang udah-udah jadi pelajaran. Kalau judi nggak bisa bikin kita kaya, kagak bisa bikin kita bahagia. Judi cuma bikin kita sengsara, tambah susah. Iya, Ing. Makasih ya. Lu jangan terima kasih sama gua, Uk, tapi sama Tuhan. Soalnya ini rezeki lu yang dititipin Tuhan ke gua. Iya, Ing. Terima kasih Tuhan atas rezekimu hari ini. Giliran saya. Nih, Meng, buat lu 5 juta. Terima kasih ya Tuhan atas rezekimu hari ini. Buat anak bini saya mana, Mang? Lah itu udah sekalian. Kan rezeki lu, rezeki anak bini lu juga. Kali gitu beda lagi. Kemudian tergampang. Pokoknya jangan lu depoin lagi, Meng. Ingat, Meng, anak lu butuh susu biar pinter, biar bisa banggain lu ntar. Jangan sampai anak lu blow on kayak lu. Iya, Mang. Mudah-mudahan aja anak saya jadi pengusaha sukses. Amin. Woi lah, udah ada di sini aja lu. Uk, sama Cimeng. Tahu buat lu ya? Ada bobo duit. Lah, lu ngapain ayo kesini? Gua sih menagih utang sama orang kampung sebelah noh. Soalnya dia utangnya banyak banget sama gua. Gua dengar-dengar sih dia habis dapat warisan. Makanya gua mau tagih utangnya ini. Soalnya utang itu kudu dibayar. Lu ngapa ngetin gua aja, Ing? Kayak orang pengen bayar utang lu. Iya ilah, pakai bahasa basi lagi. Bilang aja mau nagih utang sama Mang Toing. Wer. Bibir lu tuh kayak makai bau. Wah, kakak. Udah tenang, mulai hari ini gue lunasin utang gue, Wer. Kira-kira berapa utang gue, Wer? Utang yang tahun berapa ini? Soalnya lu utang dari tahun 2018, Ing. Kek, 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 kek. Udah semuanya gue bayar. Berapa, Wer, kira-kira? Kalau gue rinci mah ada dah 15 jeti utang lu. Makan mah kagak usah dihitung. Nih, Wer, gue kasih 20 juta sekalian sama jatah lu 5 juta. Gue lu bagi nih. Iya, pokoknya dapat jatah masing-masing 5 juta. Udah, kagak usah, Ing. Buat keperluan lu aja. Tapi kalau lu maksa ya udah, gue terima dah. Huh, dasar mata jandaan. Kak, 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 kak. Sepik-sepik tai kucing, Meng. Makasih ya, Ing, udah mau berbagi rezeki. Iya, sama-sama, Wer. Gue juga mau bilang terima kasih sama lu. Selama ini udah mau gue repotin. Kalau nggak ada lu, mungkin gue nggak jajan-jajan kali. Ya, Ing, itulah peran gue sebagai sahabat. Ngomong-ngomong, lu kagak mau pamer-pamer dulu gitu? Kali status di WA, kalau nggak di sosmed gitu. Buat apaan, Wer? Kita pamer-pamer. Kalau di sekitar kita masih banyak orang-orang yang susah, takutnya banyak yang tersinggung. Wah, duit-duit lu, bebas lah. Lu mau ngapain kek? Dipikirin amat. Emang juga duit gua. Tapi apa salahnya kita menjaga perasaan orang lain? Kesombongan hanya akan menimbulkan perselisihan. Buat apa pamer-pamer? Biar dikira keren gitu. Bener itu, Mang. Kayak teman saya noh, pamer-pamer duit mulu. Sekarang aja dikejar-kejar desa pinjol mulu. Kan kalau lu pamer-pamer biar orang-orang termotivasi, Ing. Kalau mau memotivasi orang, jangan pamerin duitnya, tapi tunjukin cara gimana cara dapetin duitnya. Kalau halal ikutin, kalau haram jangan diikutin. Sampai sini paham lu, Wer? Paham, Ing. Iya juga ya. Udah, besok anterin gua, Wer, keliling kampung. Gua mau bagi-bagi rezeki sama orang-orang yang membutuhkan di kampung kita. Soalnya ini kesempatan gua buat berbagi. Alhamdulillah. Terima kasih ya Tuhan, Engkau telah mengabulkan doa hamba. Ternyata sahabat hamba bisa berubah juga. Yang dulunya pemain judi sekarang udah bisa berbagi. Kagak sia-sia dah gua berdoa sama Tuhan buat lu, Ing. Makasih, Wer. Udah doain gua. Lu emang sahabat bagaikan kedondong, Wer.